lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. U officer in charge ka Umkiang Police Patrol Post, East Jaintia Hills District, deilang kiwi de ki pulit, da chah pynbat kiwa dat wei bom ki ya u Joslimon Lyngdoh, u man u khon u Dominic Marchiang, u wa chong chnong ha ka dong RC Hill, Umkiang. Katkam wa pyntip da ka bei wa u pa u Joslimon, da ong wa hei miet ka 21 tarik uni u bnai May, u officer in charge deilang kiwi ki pulit da wan kem wei da dat da bom da pynchitom ki ya u Joslimon, hei toh wa ka case wa da register pyrchah ya o ha Rongpur Outpost Police Station, Silchar, Assam, deiwa chah pharep wa em kti u wow tuh thuk thuk. Da pynbat wa heipor wa u Joslimon em u hapoh ka Umkiang Police Patrol Post, ki pulit da dat ki ya o haduh wa da jngem i doh i pran, deiwa dai sarom ya o haduh wa da biej i khlieh u. Ka bei wa u pa u Joslimon da ong kiwa hanla kem ya o leh, ymtoh wan wow dat u bom haduh wa poi hospital, heiwa katæ da biej i khlieh u. Hajrong ini da ong wa daw lai e FIR ha u SP ka East Jaintia Hills, yow kyntu wow pynchitom ya kini ki pulit, u pynman ya ka tikit kawa khlem leh chiliang, u pynbiang i sumar, wa yada u Joslimon Lyngdoh, wa yow pyntikna wa yoh u yei hok man bru. Neiliang ka yung da pyntip ko leh wa daw lai ujor cha ka Meghalaya Human Rights Commission hei toh wa ini. Halor jingchah kem yong Joslimon Lyngdoh. Dat ki o haduh wa toh su toh dur de haduh wa mynsaw mynsnam haduh wa biej khlieh u kani. Phi ka bei yong o. Tæ mynta ngi wan ha ïing jong phi kong, nga i ba kito ki dur jong phi, ki dur ba phi la send cha ngi ba ngi i ba ka don ka jingdak mynsaw jong uta u khun jong phi ne u rum. Tip re tæ nga kwah ban kylli na phi, ayu phi don ban ong halor kane ka jingphah jong phi kine ki dur sha ngi. I ong i yow pait seiñ, dang nang em ka yow pait lang ka i ni duk yong i katni katni ka jingdak jingchoh. Haduh da palat u aiñ. Police Umkiang a dak. Mano ba shoh? Police Umkiang. Man ha kano ka sngi u la shah kem no u khun jong phi? Dang ka chi khat, ano? 21 tarik. Jingsngew ayu halor kane ka jingshah shoh jong u khun jong phi ha kti jong pulit Umkiang kata, katkum ba ong phi. Sngewsih bha, i sngewsih bha, i man katni katni leh i haduh da palat dok. I tæ jingthmu to da chah kem, da chah kem tang man i khi u dak i haduh katni katni. Pynmong i haduh da biej khlieh u. Mynta u don chano u khun jong phi? Cha hospital. La katno sngi u khun jong phi u la shah set? San sngi. Naduh ka 21 tarik, naduh ka 26 tarik la lait, la yoh jamin. La yoh jamin hapoh Silchar. 26 tarik. Kane ka case jong u ka don hapoh Silchar. Tæ bad hadien kata ki nong ki pulit Assam ki la pyntip cha pulit Umkiang ban kem ya unu u briew, ya unu u khun jong phi. Itæ i ya tip i re. O, po chu tau o si to ong u nim u, to u. Hini u pyndep ki kam tæ ham ki phah tæ chetai. Tæ halor kane ka jingjia phi don ayu ban leh nangne chakhmat? Dang ngam. O, tæ i da ka liang ka yung ka sem ka yong i, tæ i man i em kam u lai man chakhmat. Man la kwah man u lai chakhmat. Man u lai ujor i kane ka thoh i kane ka hok yong i. Mut phin leit ujor sa kiba halor kane ka jingshah shoh i khun jong phi ban yoh ya la ka hok jong phi.